Molti anni fa, un nano orgoglioso di nome Brock era il più grande fabbro di Midgard, o almeno così pensava. Poi un giorno ricevette una visita da uno strano vecchio. Nessuno nega che tu sia un ottimo fabbro, caro Brock, ma ho sentito dire che ora Thor predilige il tuo giovane fratello. Eitri? È solo un po' pante! Naturalmente, Eitri non è certo alla tua altezza, ma ora è in viaggio verso la forgia sotto le montagne. Ha intenzione di creare una potente bestia metallica per il dio Freyr. Un cinghiale metallico! Quell'idea è mia! Eitri non avrebbe mai potuto immaginare una cosa del genere da solo. Dovevamo costruirla insieme. Preparatevi! Andiamo alla forgia! I carri trainati da buoi trasporteranno i miei attrezzi preferiti. Avremo bisogno di portarne almeno 4 nelle grotte. E dovrò venire anch'io, ovviamente. Skipsatt. Tilbúin. Já, hver þar? Samþykkt. Skipan. Ég vil. Tilbúin. Já. Samþykkt. Skipan. Já. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Já. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Já. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Já. Samþykkt. Ég vil. Niente male. Ora tocca a me. Oh, si è rotto. Dobbiamo recuperarne un altro. Ég vil. Já. Samþykkt. Ég vil. Skipan, ég vil. Satt. Tilbúin. Skipan. Hver er það? Samþykkt. Já. Hver þar? Já. Skipan. Satt. Já. Tilbúin. Ég vil. Já, Timbersveinn. Tilbúin. Samþykkt. Hver þar? Satt. Grjótsveinn. Já.
Skipan. Timbursveinn. Tilbúinn? Já. Hver er þar? Ég vil. Já. Satt. Skipan. Já. Hver er þar? Tilbúinn. Samþykkt. Ég vil. Tilbúinn? Samþykkt. Hver er þar? Timbursveinn. Hver er þar? Tilbúinn. Satt. Tilbúinn? Grjótsveinn. Já, ég vil. Já. Timbursveinn. Tilbúinn. Samþykkt. Hver er þar? Já. Já. Skipan Timbursveinn. Satt. Já.
Hver þar? Tilbúinn? Ég vil. Satt. Já. Hver samþykkt? Ég vil. Hver þar? Timbursveinn. Já. Já. Tilbúið til orrustuslag. Skip, já. Samþykkt. Satt. Skipa. Satt! Ekbun! Já! Skipan samþykkt. Hver þar? Já. Já. Já, ég vil. Satt. Skipan atrás. Skipan samþykkt. Hver þar? Timbursveinn. Tilbúinn, já, ég vil. Skipan samþykkt. Já. Timbursveinn. Tilbúinn, ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Já. Já. Hver það? Samþykkt. Til orrustuslag. Já. Satt. Questo passo ci condurrà alla grotta della forza. Ma se passiamo di qua, forza che se ne accorgerà e ci manderà contro delle tempeste per fermarci. Já, satt. Samþykkt. Ég vil. Guardate, una reliquia, vicino a quegli alberi. Satt. Ég vil. Samþykkt. Skipa tilbúin. Ég vil. Hver það? Hver þar? Samþykkt. Til satt. Ég vil. Samþykkt. Satt. Ég vil. Samþykkt. Satt. Ég... 1, 2, 3. Ah, ne mancano ancora 6. Volstagg ha rubato il mio bestiame. Aiutami a ritrovarlo e ti mostrerò una via attraverso le montagne più sicura rispetto a quella di Volstagg. Skip samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Skipan. Hver þar? Tilbúinn. Satt. Já, satt. Samþykkt. Já. Já, samþykkt. Bessie!
Bluebell! Elmer! Clarabelle! Elsie! Bassi! Finalmente tutto il mio bestiame è al sicuro! I miei ringraziamenti. Passate di qui. Arriverete vicino alla grotta della Forgia. Fate attenzione. Hver þar? Já. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Skipan. Ég vil. Satt. Ég vil. Samþykkt. Satt. Ég vil. Satt. Samþykkt. Ég vil. Til satt. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Satt. Samþykkt. Skipan tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Já. Hver þar? Satt. Skipan. Ég vil. Tilbúin. Satt. Já, ég vil. Já. Hver þar? Samþykkt. Já. Ég vil. Já. Tilbúin. Skip til orrustuslag. Tilbúin. Já. Skipan. Satt. Já. Samþykkt. Satt. Hver þar? Já. Já. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Hver þar? Skissa aðrá. Já. Til orrustuslag. Hver þar? Tilbúin. Hver þar? Já. Skipan. Skip. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Hver þar? Já. Já. Já.
Tilbúið. Samþykkt. Satt. Ég vil. Va, continua allora.